Sé que tienes hambre. A ver, toma. Toma. ¡Al! No manches, no me acordaba de esto. ¡Ay! Que ya se acabe. ¿Tienes que la vaya? Ay, no quiero. Se me apagó la fogata, por eso tengo que refugiarme aquí. Ah, ya se hizo. Voy a pescar por si se me acaban las calabazas. Ahora me va bien la gente. ¡Ah, no! Ay, cabrón, bueno hecho. ¿Dónde le doy? ¡Cachalote!